Bagi para muslimin, Allah Subhanahu wa taala telah memberikan dan menganugerahkan kepada mereka dengan dua daripada hari perayaan yang dibesar dan merupakan hari kebesaran di dalam agama Islam, yaitu Idul Fitri dan juga Idul Adha. Idul Fitri, hari raya Idul Fitri, dan Idul Adha, hari raya Idul Adha. Namun di antara kedua daripada hari raya ini, salah satunya adalah merupakan yang teragung daripada kedua-dua hari raya, yaitu hari raya Idul Adha. Dikatakan oleh ulama lebih afdal daripada hari raya Idul Fitri. Bahkan perbahasan takbir di dalam perbahasan takbir Idul Adha itu lebih banyak daripada perbahasan takbir ketika mana menyambut Idul Fitri. Karena Idul Adha terkait dengan takbir muqayyad. Dimulakan takbir hari Arafah, kemudian hari raya Idul Adha setiap daripada salat, setelah salat subuh, setelah salat zuhur, setelah salat asar, setelah salat maghrib, setelah salat isya, disunatkan takbir oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sehinggalah pada ketiga-tiga hari tasyrik. Adapun Idul Adha mempunyai makna yang agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dipanggil dengan gelaran Idul Adha, hari raya korban. Diraihkan hari raya korban atau Idul Adha kerana memperingati kepada kisah Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam dan anaknya Nabi Allah Ismail alaihi salatu wassalam. Pengorbanan yang paling agung di dalam sejarah Islam, yaitu pengorbanan Sayyidina Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam mengorbankan anaknya Sayyidina Ismail alaihi salatu wassalam. Mungkin ada yang mengatakan ini aneh kerana satu orang ayah ingin mengorbankan anaknya, ingin membunuh anaknya. Nah, akan tetapi tidak merupakan sesuatu yang aneh. Kerana apa? Kerana Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam melakukan perkara yang sedemikian kerana mentaati Allah Subhanahu wa taala, kerana perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dipanggil kisah pengorbanan yang paling agung di dalam sejarah Islam, yaitu sanggup seorang bapa mengorbankan anaknya untuk melaksanakan titah perintah Tuhannya, yaitu Allah Azza wa Jalla. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Allah Ibrahim untuk menyembelih anaknya yang paling dicintai oleh beliau, yaitu Sayyidina Ismail. Dan Sayyidina Ismail, yang ajibnya Sayyidina Ismail ketika mana didengarkan oleh Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam tentang perintah Allah telah memerintahkan kepada Nabi Allah Ibrahim untuk menyembelih anaknya Nabi Allah Ismail taslim, yaitu menyerah dirinya kepada ayahnya. Untuk apa? Untuk mengorbankan dirinya. Ini adalah kisah pengorbanan, dua pengorbanan yang agung, yaitu sanggup berkorban demi melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Begitulah hal orang-orang yang sedang dalam percintaan. Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam, beliau telah hanyut dengan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga diperintahkan untuk mengkorbankan anaknya. Beliau sanggup untuk melakukannya. Inilah yang disebutkan oleh syair, innal muhibba liman yuhibbu muti'. Sesungguhnya orang yang mencintai kepada yang dicintai, dia akan mentaati yang dicintai. Begitu Sayyidina Ibrahim dan Sayyidina Ismail alaihi wassalatu wassalam, kerana samping tinggi cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, sanggup melaksanakan perintah ini. Dan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai sebuah pengorbanan yang paling besar di dalam sejarah Islam, sehingga dirakamkan kisah ini di dalam Idul Adha dan disunatkan untuk kita mengkorbankan haiwan sembelihan pada ketika hari raya Idul Adha. Jadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai tazkir setiap tahun, peringatan kepada umat muslimin akan pengorbanan teragung Sayyidina Ibrahim dan Sayyidina Ismail alaihi salatu wassalam. Setiap yang berlaku, setiap yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala ialah merupakan sesuatu petanda daripada Allah untuk kita memperingati akan pengajaran yang ada di dalam kisah. Apa yang ada pada kita adalah Ismail, kita adalah Ibrahim, dan anak-anak kita adalah Ismail. Kita adalah Ibrahim dan waktu kita adalah Ismail. Kita adalah Ibrahim dan rezeki juga harta kita adalah Ismail alaihi salatu wassalam. Diumpamakan dengan Nabi Allah Ismail alaihi salatu wassalam. Nah, yang dinamakan dengan agama Islam adalah agama pengorbanan. Kalau Sayyidina Ibrahim mengorbankan anaknya, artinya kita adalah Ibrahim, perlu dan pantasnya untuk kita mengorbankan anak kita. Buat apa? Buat Allah Subhanahu wa taala.
Dihalakan perjalanan hidup mereka kepada perjalanan agama, mengenal Allah, mengangkat tinggi agama, melakukan sesuatu yang membanggakan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anak kita adalah Ismail. Waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, korbankan waktu kita untuk apa? Untuk kebaikan. Lakukan untuk kebaikan. Hadir dalam majlis ilmu. Hadir di dalam majlis zikrullah, mengingati Allah, salat berjamaah, menunaikan ibadah. Kita mengorbankan waktu kita untuk apa? Allah Subhanahu wa taala. Kita adalah Ibrahim dan waktu kita adalah Ismail. Harta kita adalah Ibrahim dan harta kita adalah Ismail. Sebanyak apapun harta, sedikit walaupun sedikit yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, gunakan dan korbankan buat digunakan pada jalan kebaikan, digunakan pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka itu adalah analogi yang sepatutnya diambil oleh setiap daripada muslimin ketika mana mereka menyambut hari raya korban. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita seperti Nabi Allah Ibrahim yang sanggup mengorbankan segala yang ada Allah berikan kepadanya buat Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan nikmat-nikmat yang diberikan kepada kita seperti Sayyidina Ismail yang dikorbankan buat kita ke jalan Allah Subhanahu wa taala.